ସ୍ୱାଗତିକା ଷ୍ଟଡି ସେଣ୍ଟରକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ତୁମେ ଭୁଲ ବୁଝିଲ। You understood, sorry, you misunderstood. ଧକ୍କା ମାରନି। Don't miss. Don't miss. ଧକ୍କା ମାରନି। ନର୍କକୁ ଯାଅ। Go to hell. Go to hell. ବୋକା ହୁଅ ନାହିଁ। Don't be silly. Don't be silly. ଏହାକୁ କରନି। Don't do it. Don't do it. ତୁମେ ତାହା ଜାଣ। You know that. You know that. ତୁମେ କ'ଣ ପାଗଳ? Are you crazy? ମୁଁ ଘରକୁ ଯାଉଛି। I am going to home. I am going to home. ମୁଁ ଘରେ ଥିଲି। I was at home. I was at home. କିଛି କୁହନି। Say nothing. Say nothing. କିଛି କୁହନି। ପ୍ରଥମେ ଯିବାକୁ ଦିଅ। Let me go first. Let me go first. କିଛି ଭୁଲ ଅଛି। Something is wrong. Something is wrong. ମୁଁ ଯିବାକୁ ଚାହେଁ। I want to go. I want to go. କାହାକୁ ଆଘାତ ଦିଅନି। Don't hurt anyone. ଏହାକୁ ନିଅ। Take it. Take it. ମୁଁ ଏଥିପାଇଁ ଦୁଃଖିତ। I am sorry for that. I am sorry for that. ତୁମର ମନେ ଅଛି କି? Do you remember? Do you remember? ଭଗବାନ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। May God bless you. May God bless you. ଭଗବାନ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। କେମିତି ଅଛ? How are you? How are you? କେମିତି ଅଛ? ଏହା ଆମର ଭୁଲ। It is our mistake. It is our mistake. ମୁଁ ଦୁଃଖିତ। I am sorry. I am sorry. କ'ଣ ଚାଲିଛି? What is going on? What is going on? ଏହା ମୋର ସୌଭାଗ୍ୟ। It is my pleasure. It is my pleasure. ଏହା ମୋର ସୌଭାଗ୍ୟ। ତାହା ଠିକ୍ ଅଛି। That is all right. That is all right. ମୋତେ ମିଛ କୁହ ନାହିଁ। Don't lie to me. Don't lie to me. ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛି। Everything is fine. Everything is fine. ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛି। ମୁଁ ବାଟରେ ଅଛି। I am on the way. I am on the way. ଆପଣ କ'ଣ ଇଂରାଜୀ କୁହନ୍ତି? Do you speak English? Do you speak English? ଅଧିକ ଚିନ୍ତା କର ନାହିଁ। Don't overthink. Don't overthink. ଏହା ତୁମର ଦୈନିକ ନାଟକ। It is your daily drama. It is your daily drama. ମୁଁ ତୁମକୁ ପସନ୍ଦ କରେ। I like you. I like you. ମୁଁ ତୁମକୁ ଘୃଣା କରେ। I hate you. I hate you. ମୋର ସ୍ୱପ୍ନ ସାକାର ହେଲା। My dream came true. My dream came true. ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେମିତି ଅଛି? How is your health now? How is your health now? ପୂର୍ବ ଅପେକ୍ଷା ଭଲ। Better than before. Better than before. ଚିନ୍ତା କରିବାର କିଛି ନାହିଁ। There is nothing to worry. There is nothing to worry. ଆଜି ବର୍ଷା ହୋଇପାରେ। It may rain today. It may rain today. ଦୟାକରି ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ। Please help me. Please help me. ଏହା ତୁମର କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ। It is for your welfare. It is for your welfare. ମୋତେ ପୁଣି ଦେଖାଅ। Show me again. Show me again. ମୋତେ ପୁଣି ଦେଖାଅ। ଏହାକୁ ନିଜେ କର। Do it yourself. Do it yourself. ଡେରି କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। Don't be late. Don't be late. ଏହା ଭାଙ୍ଗିଗଲା। It is broken. It is broken. ମୁଁ ଶୀଘ୍ର ଭୁଲିଗଲି। I forgot in haste. I forgot in haste. ଏଠାରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। Focus here. Focus here. ଏଠାରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। ଚେଷ୍ଟା ଜାରି ରଖ। Keep trying. Keep trying. ଧୈର୍ଯ୍ୟ ରଖ। Have patience. Have patience. ଧୈର୍ଯ୍ୟ ରଖ। ଏହା ତୁମର ନୁହେଁ। This is not yours. This is not yours. ଭିତରେ ଅପେକ୍ଷା କର। Wait inside. Wait inside. ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ବାହାରେ ଅପେକ୍ଷା କର। Wait outside. Wait outside. ଆଗକୁ ସମସ୍ତ ଭିଡ଼ିଓ